wale wakina baba, Mola wetu anaona. Kesho ni zaidi ya jana, tumekosa vya kutosha, watu wengi wamepotea. Pole nawe mjane. Zari kicenda ukwezi kwa kabiri, imvura yisegenya ibasigaza mu marira. Birababaza cyane bikanashavuza kubona warufise utwawe ugasigara usegereza. Harababuze babo, harababuze twabo, abo bose yani peace and love. Say peace and love. Oh God, say Bore Vandi mwe Buzi vyabo vyose Mvura yisegenya Vyadushikiye Bitwica intege Ejo hazo heza cane. Muri bene wacu mwashikiwe n'ivyago, imvura yisegenya ibasiga mu magorwa. Turabahojeje ababuze imiryango, nimureme ejo hazoba heza cane. Hora muvyeyi, hora kibondo, hora nkoze. Ibi vyago ni vyanje nawe, ni vyanje nawe. Yeah. Ivyo mbona binteye agahinda, wabuze abacu imvura yisegenya. Uvyabaye ni negoro yawe, twese hamwe tubahoza amarira, twese hamwe tubahoza amarira. Mana garukira abacu bahuye n'ingorane, amakuba Mana dufashe, tugarukire imiryango y'ababuze. Ico ni igisabisho nkutuye Mana. Amen. Imivyimba nabonye, amatungo yabonye, nizo subire kudushikira, nizo subire kuturimbura. Pole sana ndugu zangu mlokosa, mmejaribu kujituma kama soja, si nanyi bado kitu kimoja. Tupo pamoja kama umwe bora gasore, kwa kusaidizana na kuwapa pole, na kuwapa pole. Uvuga inzira sumugenzi, ndakibuka turi kumwe imvura itaragutwara. Bwira utuntu n'utuntu twafashije abarundi, awarufise agatima keza ko gukeza uburundi. kimwe wumva uryamye wikanguye nguratwawe, more wabuze abawe ukanabura utwawe. Bibo gufasha si itegeko, byose biva ku mutima. Tubabarire Mana ntisubire kudushikira, twarabuze abacu turabura n'ivyacu. Bamwe muri twebwe amosozi ntarahera, abandi muri twebwe baracari mu bitaro, baracari mu bitaro. Muri bene wacu mwashikiwe n'ivyago, hari abari mu marira, hari abari mu maganya, nta mvura idahita. More Ivyo mbona binteye agahinda, wabuze abacu imvura yisegenya. Uvyabaye ni negoro yawe, twese hamwe tubahoza amarira, twese hamwe tubahoza amarira. yewe Mana turasenge igihugu c'Uburundi, never again Uburundi kwama mu magorwa. Never again ura kudusiga imfuvyi n'abapfakazi. Never again amasoko kugumasha. Majanga hutokea ili watu tujifunze, tukumbuke kusali amri 10 tusivunje. So tumwombe Mungu atunusuru yasituzuru haya mambo, wewe wenye kushukuru tusikufuru kila jambo. Sema asante Mola kwa mabaya au mema, vumilia ka Ayubu ndo vitabu vinasema. Oh Lord, kwa nini kila siku Warundi tunaumia? You can see machozi ambayo watu wako tunalia. Tumepoteza ndugu na vitu vyetu, twasubiri faraja toka kwako Mola.
Musaga na Charama mina sema pole, Gatunguru na Kamenge mina sema pole, Buterere watu wote mina sema pole. Kota na bonye, jarane ya gahinda, oh yeah. Bahuza babo, ni vyao. Kandalesi ndugu zangu mlionusulika gharikani, najua mlipoteza vitu vingi, mitaji na mafuko na mengine kadhalika. Sasa jua na njaa kali kwa wazazi na wadogo zangu wanapigika. Naifuta picha siku mbaya itariki chenda, miaka rudi miaka nenda, takudisi kwa vizazi na vizazi. Ewe mvua ya ibilisi, unachukua ndugu zetu kakafara, unakumba kila kitu alafu na tufilisi. Barundi bene data nanyambitagira gahonzi, benshi muri ayo makuba babuza babo, ngwino dutsinde ishavu tubahoze ayo marira. Ivyo mbona bine agahinda, twabuza abacu imvura y'isegenya. Uvyabaye ni integuro yawe, twese hamwe tubahoza amarira. Twese hamwe tubahoza amarira. Twese hamwe tubahoza amarira. Twese hamwe tubahoza amarira. Twese hamwe tubahoza amarira.